Ça m'a fait sourire pour trois raisons. La première raison, c'est que ces déclarations étaient l'expression éloquente de l'ignorance de leur auteur sur les relations internationales. Première considération. Parce que pour un tel accord, ce n'est pas le ministre délégué à la Défense nationale qui le fait, mais plutôt le ministère des Affaires étrangères qui doit le faire. Et ces accords pareils dans ce domaine sont ratifiés par l'Assemblée nationale, une assemblée élue. Tel n'est pas le cas actuellement. Donc ces communicants qui croient qu'un ministre de la Défense nationale est chargé de signer de tels accords montrent éloquemment qu'ils sont ignorants des mécanismes de relations internationales. Ça, c'est la première considération. Deuxième considération, c'est chercher le pou sur un crâne rasé. La République de Guinée, depuis la nuit des temps, notre pays a eu la chance d'avoir les plus grands leaders historiques avant l'indépendance qui n'ont jamais accepté la soumission, qui se sont défendus. Chaque région de la Guinée a eu un résistant. Donc, notre pays est très Sakiti yewtere nde naatuɗo o, saɗi mon ko tooli. Wa aleykum salam wa rahmatullah, El Hadj De l'indépendance de la Guinée en 1958 Moctar Ba, jusqu'à nos jours, aucun pays n'a apporté un soutien de quelque nature que ce soit sur le sol guinéen pour la défense de notre patrie. De ça, lors de la crise de Congo qui a amené la mort de Patrice Lumumba, la troupe guinéenne était déjà au Congo. Ce sont les militaires guinéens qui ont conquis l'indépendance de l'Angola, de Mozambique, de la Namibie, formé les soldats de l'Afrique du Sud, libéré la Guinée-Bissau, Ismaël Diallo, Mouctar Ba, mettre fin Aliou Laurent Balaya. Enen ko Balaya Sengo Télé Million. En Guinée-Bissau, au Libéria, intervenir pour mettre hors d'état de nuire Bob Denard au Bénin. Alors, ce pays, croire que nous pouvons apporter une base militaire sur notre territoire, c'est vraiment trop ridicule. Dadde Isaya Pita. La Guinée est le seul pays qui a eu affaire à une puissance occidentale débarquée sur son territoire le 22 novembre 1970 et mettre ces puissances hors de leur territoire sans aucun apport étranger. La Guinée est le seul pays qui a eu affaire à une rébellion et mettre fin à cette rébellion sans aucune troupe étrangère. L'armée guinéenne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray nous sommes aujourd'hui le dimanche 19 juin 2022. Il est présentement 20 heures passées de 37 minutes en temps universel. 2 heures de plus du côté de l'Europe, 4 heures de moins du côté de New York. Haray c'est très tard la nuit, ou disons très tôt la nuit du côté de l'Asie. Nous manquons pas à vous dire bonjour de là où vous êtes. Haray on fof o weltanaama, on jarnaama, mo kala innde muɗum e yettoore muɗum. Hannde ɗo kadi ɗen heɗintinde jonnde meɗen nden ɗo, nde tawata eɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Ɗon anndi non tuma ngo chapeau woɗa waɗa o, ɗon anndi haray ko investigation, ko piiji haray naata nder ton ka nder sous-marin. Mi woni on haray e weƴƴitande ɗo, yaltinana on e kene. Ɓurton anndude ko honɗum woni e feƴƴude ka diplomatie, waawon kadi anndude ko honɗum CNRD woni ko soomodi e muɗum. Ko ɗum wonɗen e weƴƴitude ɗo. Haray non toɓɓere meɗen aranere nden e wi'i ɗo, ka artugol e yewtere meɗen nden, toɓɓere meɗen nden wi'ɗen ko réaction du CNRD sur la prétendue installation de base militaire en Guinée. Que s'est-il réellement passé? Pour que justement qu'on parle de cette rumeur, ensuite que le CNRD vienne démentir cette prétendue installation ou accord entre la Guinée et la France. Ça, c'est le premier point. Donc, nous allons vous évoquer les dessous. Réellement, qu'est-ce qui s'est passé? Ce qu'ils ne vous ont pas dit, c'est ce que nous allons vous dire ici. Le deuxième point, c'est la transition dans les trois pays, c'est-à-dire le Mali, la Guinée et le Burkina Faso. Quels sont les derniers développements qui pourraient faire basculer les positions? Haray arten e ɗum ɗo e pulal. Le troisième, ce sont les divers. J'espère que nous allons avoir du temps pour toucher les divers, parce que rien que ces deux points, bien qu'étant interliés, il y en a à parler, ça va saliver, ça va vraiment parler aujourd'hui. Haray ko toɓɓe ɗiɗi woni ko jogiɗen ɗo, wota on nanu non tun de ko toɓɓe ɗiɗi ɗo, sikko wondema hirde nden hannde ɗo nowru holtata. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen ko kon ko tawata on yii réaction CNRD on à travers ministre délégué à la défense on, monsieur Aboubacar Sidiki dit Idi Amin. E en yii kañum kadi Sadiba Coulibaly yewtere ko waɗi nden kanko kadi ka RTG. Fii on ɗum ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe yaltidi en même temps, ɓe waɗi démenti e kon ko tawata ɗon. Yaltitii le e nder mediyaaji goo, ko honɗum woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Mi weƴƴitana on ɗum ɗo, yi on anndon politique ko jinna. Waawon non kadi anndude haa honto CNRD on. Ko ko wi'unoɗen kon ɗum fewndo tawno hari laamu Monsieur Alpha Condé ɗen gerdude. Ñande mi arno mi inni ɗo, Imak ɓi takina Igbe Kana, awa ɗo kañum kadi CNRD on Agbe Kana. Ko ɗum woni haray toɓɓere nden, qu'est-ce qui s'est réellement passé? Ko ɗum woni tigi tigi on ko woni nder ton, ko tawata haray hiɓe suuɗi nder ton, suuten ɗum ɗon kon ko luuɓi to weƴƴiten e kene. Temmeere nden weeɓiten nde ɗo e kene yi'en. Ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden wi'uɗen transition on e nder pays-ji ɗin tati, ko ɗum woni Mali, Guinée e Burkina Faso. Ko honɗum woni dernier développement ji ɗin, ko honɗum woni ko sakkiti waɗude ɗo ko tawata sabu ɗum ɗon ko kala no goo hannde kadi worgitoto ton. Ma ɗum ka tawno hino habboranoo ɗon o wondema ɗum ɗon hannde kadi aray bonay. Donc haray non saakite moƴƴa yewtere nden. Parce que mi faala nde ɗo kañum kadi yo nde hewtu jamaa on moƴƴa. Mi faala jamaa on yo humpito moƴƴa annda ko e honɗum jooɗiɗen e muɗum maa ko honto fewndiɗen ɗo e cippiro ngo. Mi torike non Allah yo hawrindina en sawaaba e ko moni e yewtude ɗo kon. O newnanammi ideeji ɗin parce que ɗi ɗuuɗi ko ma ñoggen ɗi. No mi waawa ñoggirde ɗi ɗo mi hewtinana on ɗo. Nanon no ɓuri e feewirde e nanugol. Faamon non kañum kadi no ɓuri e foccoraade e faamu. O waɗa yewtere an nden nde feewa, o waɗa onon kadi faamu muɗum ngon, o feppondira e kon ko feewi ɗon. Amin ya Allah. Si ɗum ɗon no waɗi, hara yetten mo kanko Allah, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si tawi non ko aksi muɗum waɗi, annde haray mi falju, mi faayo, ko min neɗɗo on, haray kala ka tawata no ooñi ma no ɓoyli, haray wurtane en, no mi wiirno non nde e ñande wondema o Amin, kañum Monsieur Abakar Sidiki wiyetee, mi ronki laɓɓinde moƴƴa, ko ɗum woni base on Amin on ɗon. Donc haray annde ko yewtere an nden haray woni ko ɓoyli seeɗa, ma ronkinmi timmirde, ma mi falji, haray onon falji ton. Sinaa ɗum ɗon fof annditen seytaane no waawi naatude ka jonde meɗen ɗo, o bonna ko mi wonno yewtude kon. Ɗenngal anngal ngal morto mi wola goɗɗum ko tawata haray naa ɗum ɗon. Ma ɗum o faamina on onon ko tawata kon haray naa ɗum ɗon wonno faale an. On torike non Allah yo Allah woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗo. O waɗana en jonde nden barkinaande, o waɗana en hirde nden ɗo. Hirde nde tawata en fuɗɗike e jam, Allah kadi en lannito nde e hoore jam. Kala arɓe ɓen ɗo tawa ɓe mari kumpa, yo Allah sabinɗinan mi waawa ɓe humpitude. Kala arɓe ɗo ɓen tawa ɓe mari annde, yo Allah sabinɗinan nden annde ɗon iwa. Kala tawɗo on haray hino waɗi e jiɓi liɓi seeɗa, yo Allah waɗu ɗo nde ɗen yewta ɗo gayni hara on jiɓi liɓi ɗon iwi. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Haray hannde ɗo kadi on nani titre on ɗo, on nani kadi audio o mo men juynani on ɗo. Mo tawata on non, mi yaltinani on ɗi bananaaji ɗo ɗiɗi. On jiɓoto jooni ko honɗum waɗi si mi yaltinani ɗi bananaaji ɗo ɗiɗi. Fii on ɗon d'ailleurs mi yaltini banana, fii on ɗon kadi ko bananaaji ɗiɗi. Fii on waawa faamude moƴƴa. Waɗen ɗo haray proverbe ji tati ɗi wowɗen gollirde ɗin. Hinaa hitaande nde muluku moɗa to ni wojjata. Ɗimmel muɗum, ɓay en yewtoyay ka divers ji, si a anndii mo wonɗaa e piiridude on no mari 100, himo hulani nden 100 wota nde muynite, huulu nden 100 makko ɗon, ñoƴƴaa e mayre ɗon. Tammel muɗum kadi, no woodi ko yewtetee waɗetaake, no woodi ko waɗetee yewtetaake. Ɗii ɗoo fow si on hawtindirii ɗi, on waaway faamude ka jonnde ɗoo, ɗin ɗi mi accata ka yewtere ɗoo, ɗin ɗi waawoyton kadi faamoyde après. CNRD, eɗen anndi nda ñande waɗino historique on, explique ko honɗum woni kanji ɗin ɗiɗi entre Farana on e Kankan on, ko ɗum woni wi'uɗen entre Nabaya on e kañum Sankara on. Ɗum ɗon hari ko ko woni nder ton ko wonɗen e yewtude entre Guinéen ɓe ɓen, kañum CNRD on branche militaire on. En accuno fii o civil jo mo tawata en yewtaali fii muɗum. Wi'uɗen parce que si en yewtii fii civil jo on ara en exposi. Ɗin tawooji ko gunndooji wonɗo en ara e fursitande maa ɓe wonɓe e furñitande ɗin gunndooji. Hannde kadi ɗe weeɓito e kene maa doute waɗa e hoore maɓɓe annde, a, sifa o information ɗo ko kaari tun waawi mo anndude. Haa taw yewtere nden nde yaaja, woɓɓe goo kadi annda hannde kadi hara si e weeɓitoyinde ɗo, anndotaako ko hombo woni ko waɗi nde. Ɗum ɗon no tawaa en. Jooni non hannde ɗo, naa nden innde ɗo men woni on e jonnude. Kono à travers nde yewtere nde men yewtata ɗo, ɓay haray ɗon mari hakkil on waaway faamude ko hombo woni on ɗon à peu près. Parce que hannde ɗo non ko men jonnata on, ko honɗum no woni position ɗin ville ji ɗon ɗiɗi par rapport e Mali, ou par rapport e transition ji luttuɗi ɗin, ou bien par rapport e Guinée e France on. Haray non pooɗe moƴƴa nowru, parce que investigation on fii wota o juutu, no woodi goo ton ɗi tawata kupay ɗi, yewtataa ɗi ɗi fow. Fii onon tigi yo waawu lellitorde ɗi à travers presse ji goo ka woni e wolde ma à travers développement ji waɗuɗi garanin ɗo e gaɗɗi goo kadi waɗitoyooji yeeso ɗo. Anndu non no mi yeetori on non, tuma ndu chapeau ɗo ari o, anndu investigation yawɗo waɗa nder ton on, c'est du lourd. Mi waawaa manude goɗɗum, mais ɗo ɗo kañum kadi hannde miɗo manude mo, parce que ko ɗo wonaɗen e sonjireede. Ko ko tawata ɗon si forowol banana feraama en aray woni rewen e maggol tun mortoɗen. Fuɗɗoɗen non yewtere nden ɗo, mi waɗa non taw pause un, mi yaltinana en ɗo ellaaji fokkitinooɗi ɗi Alla sabinɗini en ɗo darnuɗen ɗi, ɗi muutaaki. Fii non yo waaw faamude ɗum ɗon, on fof on nanii ka yewtaa ɗo fii terrorisme Fuuta. Ɓiɓɓe Fuuta tigi utilisa fii yewtugol ɗum ɗon sans que yo kamɓe tigi yo ɓe anndu gravité ko ɓe woni e yewtude kon. Mais par après, ɓay en waɗii communication, en waɗii kadi du bouche à oreille, kamɓe tigi ɓe yii ɓe anndi nden hawre wonde hakkunde sunnayankooɓe e tijjaaniyankooɓe e shi'aaɓe, duwaaka wonude ngal dambugal ngal udditiranten ɗon ɓen wonnooɓe e feraade ngol forowol banana ɗon, yimɓe naata nder ton on morto yana. Donc on nanii kañum El Hadj Safiou Laye ko yaltiti kon yewtiti moƴƴintini nden yewtere ɗon. Mais est-ce que non nden yewtere waɗunoonde ɗon koye fuɗɗagol mayre? Non, non, naa ɗon nde fuɗɗi. Hari sifa mayre kadi waɗiino terlen 2017, 2018. Nde tawnoo on tuma saisisinooɓe nde ɓen ko autorité américaine ɓen. Ko ɓen ɗon nanunoo wondema sifa ɗum ɗon kon ko tuumaa ɗon no waɗde Fuuta. Kamɓe ɓe waɗaali bruit e mum, ɓe yehi tun, ɓe naɓi woɓɓe à l'incognito, ɓe yehi ton, ɓe faamini ko golle goo naɓi ɓe. Ɓe waɗi enquête on discrètement, ɓe hendi conclusion kon ko ɓe yeetaa ɗon fii mum, ɓe artidi e rapport on États-Unis, ɓe rendi compte on, ɓe inni kon ko wowlaa ɗon alaa ton. Mi itta non pause un kun ɗo, mi fuɗɗora wi'ugol, kala nanunooɓe Monsieur Charles Wright, procureur on, ñande o arnoo ka chaîne Fim FM, ka émission Mirador, est-ce que ɗon lannditi, ɗon annditi ɓay o posanooma ɗon question, ko fuɗɗori yewtere nden ɗon taw ko tawi ça n'a rien à voir e ko ko ɓe lanndii mo ɗon, o profiti ɗon, o glisi ɗon information. Kon information kon ɗon o wi'uno. O ni waaw, nani ɓe wola fii terrorisme, o anndaa si tawi si c'est lié. Kono wonɗo ka ambassade de France contacti mo par rapport e ko woni e feƴƴude ton kon, fii yo ɓe waawo waɗude collaboration, ɓe yewta fii on affaire terrorisme. Est-ce que hiɗon annditi nde yewtere ɗon? En alaa waɗde ɗo audio on, parce que yewtere nden juutay, mais si ɗon faalaa yawde, yahi yi'oyon intervention makko on, kanko Charles Wright, ka ɓe posanno mo question qui n'a rien à voir, parce que ko ɓe noddunoo mo fii mun kon, ko fii, par exemple, ko ko waɗunoo paykun kun kun e sifa ɗin piiji ɓe addunoo mo fii mun. O profiti ɗon, o glissori quelque chose qui n'a rien à voir, o bugani jamaa on. No woowirɗe wiide non, ƴi'al ngal fera, jamaa on hendi ngal. Jooni non, ɗii ɗoo ɗiɗi, si ɗi hawtondirii nde yewtere nde tawata wi'aama e hoore Fuuta wondema problème terrorisme wonɗo Fuuta tigi, ɓiɗɗo Fuuta yalti, alimanti nde yewtere, accompagné nde. Dans une émission de grande écoute, yo procureur jo ar jooɗo, wi'a France contacti mo par rapport e kon ko woni e waɗude ɗon. Et comme par hasard, patatras, Monsieur Idi Amin déplacike, immike yehi France pour une rencontre mo tawata ko on no mi woni o yeetaade desuuji makko on ko wonnoo ley makko kon. Mais tweet yaltoyi mo tawata militaire jo yewti ɗon kon ko tawata si ɗiɗa ɗiɗi hawtindiraama, immédiatement kon ɗum hikkata ɗon ko ɓerɗe yiɓɓe woni e huɓɓude. Immo inna a anndi le jaka ko goonga. Wondema base militaire no faalano installé de Fuuta to. Taw yawi to ɗi réseaux sociaux ji. Taw yawi to ko ko innetee média. En un mot, woni traditionnel, woni sociaux. Parce que ko kon ko tawata saalaama ko innetee ko nanugol tun purr, immo saalo do e baape, ko ɗo ellaaji waɗata. Parce que si réseaux sociaux ji ɗin woodaano, ka ara kalma jamaa on, alerta taw déjà ɓe wona ɓe utiliser, alors que ɓe annda kon ko ɓe wona utiliser de ɗon e muɗum, ɓe yana e on ella. Si ɗi médiaji yaltano yewtini, ɓe saakite hewta e ɗin fulasooji, ko wo wo wonno waɗde haa naata e ɓerɗe yimɓe, ɗe huɓɓa, ɓe yalta non, ɓe bonna. Kono wonno ko visa kon tigi tigi. Hannde ɗo CNRD on hino e situation wonɗo un peu compliqué par rapport e o marche tawɗo ino fokkiti du 23, ça c'est dans les divers. Mais en même temps, kañum kadi ka ɓe ɓittinana ɗon par rapport e transition on tigi tigi. Buye muɗum nani ka haala wi'aaka wondema France no ɓaawo CNRD on hiɓe wallitaade Mamadi Doumbouya. Wowlaama même dans des émissions de grande écoute. Ɗi tawata innama toon sabu ɓeyngu makko ko français jo, sabu kanko on ɗon ko gendarme jo, sabu kañum colonel Laay Mamadi ko français jo, ma ɗum ko légionnaire jo. Ɗum ɗo wowla alors qu'en réalité, de quoi il s'agit? Il s'agit d'un lobby jeyaaɗo France ton, wonɗo e accompagné de leader politique jo mo tawata e yewtino fii makko e ɓe wonɓe ɓen civil ɓe ɓen côté Kankan on. Tawɗo ino faalaa waɗude wondema hii puwano e ɓaawo makko. O waɗa ko ñeññeli ma ɗum ko itimiiru waɗunoo ko yaltingol ngol bukkol gootol, wi'a rowani men wari ndu ɗo naadita bukkol ngol, ƴawnita kadi ngol bukkol ɗo, wi'ata kadi rowta ndera men wari ndu ɗo naada ndu. Jamaa on ka hakkille maɓɓe, yaa hoolo wondema emo mari poids, wondema France no ɓaawo makko, alors que non en réalité na France woni ɓaawo makko. Ko lobby mo engagé, woni mo e jonnude stratégie de communication, utilisa les uns et autres, parce que ɓe andi ko en émotif. Il suffit que yo goɗɗum wowle tun, directement ɓerɗe meɗen wulay, ɓay non hiɗen ka réseaux sociaux ji yalten waɗen ellaaji bonne. Donc on faami ɗon, kan haala wona kay wowlede wondema France ino ɓaawo CNRD on, na ka goonga. D'ailleurs, au contraire, Monsieur Idi Amin ko nelana, e ɗum ɗon on, ça va être la primeur ɗi jonnata ɗen ɗon ɗo. C'est que ɓe faala jooni kamɓe kadi, ɓay ɓe yi proximité, et pour répondre à la question, wonɗon entre Mali on, c'est-à-dire Colonel Assimi Goïta e kañum Colonel Laye Mamadi, kamɓe ɗo ɗiɗo ko kamɓe woni yolliduɓe junngo e faandu. Par contre, branche on Farana, kanko o jomondira e ɓe ɓe wonɓe ɓen Mali. Ce qui veut dire fewndo ɗo forces armées ji ɗin, entre Fama on e CNRD on, ko Fama côté Assimi Goïta on, wondi e kañum Colonel Laye Mamadi, ɓeeɗa kañum wonda e makko. Porto français ɓen non ko ƴoƴuɓe ha. Si ɓe yii tun faayi wun to so kunni entre goɗɗo e mo wondi on, kamɓe ko résultat on. Occidentaux ɓe non généralement ɓe fof non ɓe fof ɓe wayi. Ɓe ndaaray kun faay won ɗon ɓe ɓannita on mo tawata si ɓe faamotiri e makko tun, ɓe waaway heɓude résultat on. Ɗon non no mi wiiri on non, mi naatata e détail ji ɗi, mi jonnay on tun woni piste ji ɗi. Parce que tanke waɗaali taw, ko ma na yen weeɓito fof, parce que si weeɓiti fof ɗi bonay. Donc on faami ka on noddira ko en réalité ko rewgol e makko. Ɗon anndi non toujours ko non. Junte ji ɗin tuma ɗi forma o, ko weldunooɓe ɓen ɗiɗo goɗɗo pooɗoyte nder ton, o yeete ko ɗum ɗo waɗata, sa waɗi ɗum ɗo haray a walli men. Ɗum ɗon hewtaa mi komanta. Ka Blaise Compaoré on kanko e oya e Thomas Sankara hiɗon anndi ɗum ɗon. Ka ɓurɗo welde fii on hakkunde kañum capitaine Dadis Camara e kañum Toumba Diakité. Ɗum ɗon hiɗon anndi ko honɗum yaltoyno yeeso par rapport e ɗum ɗon hiɗon humpiti. Aw ɓee ɗoo kadi, ko ɓe noddirnoo mo ton ko yewtidugol e makko, fii ndaarugol ko honno ɓe waawirta haray tappude kañum Colonel Laay Mamadi. Ko ɗum ɗoo non woni ko yurmi kon. Parce que non seulement mi yeetinoke on taw les trois I, l'induire en erreur, le rendre impopulaire, ensuite l'isoler. Voilà isolement mo ɓe woni e waɗde mo. Parce que kamɓe ɓe immike ɓe yehi ɓe yiidoyi e ɓee ɗoo. Hannde kadi non oo ɗoo rumeur yaltina, en réalité rumeur on ko Mali o yaltiri, na la Guinée. Rumeur on kadi ko yaltini mo ko ɓen fawɓe hino faalaa waddindirde hakkunde kañum FAMa on e kañum CNRD on, hawre waɗa hakkunde maɓɓe, ko ɓee ɗoo e yaltini ɗum ɗoo wi'ugol ngol, awa oo mo wonɗon e collaborude e muɗum ɗoo, kanko o yehi mo négocier-dude e France. Parce que kamɓe ko honɗum ɓe ɗaɓɓi? Ko waɗugol tun woncondiral ngal hakkundeeji maɓɓe. Il suffit que yo ɓe waɗu tun zizanie un fotu un fanɗude o hakkunde maɓɓe, kamɓe haray résultat on heɓike. Awa ɓe yaltinɓe rumeur on ko yaltinanoo mo en réalité ko fii Mali, na dey fii la Guinée rumeur on yaltiniranoo. Ɓe ɓe la Guinée ɓe profite tun yi'ugol ɗum ɗoo waɗi, kamɓe kadi ɓe yollori ɗon fii naadugol en nun e erreur, commetten erreur, yennen non France haa kadi, kamɓe kadi non ɓe heɓa ka ɓe rewra ɗon, ɓe nawa jooni non hino ko ɓee ɗoo wonɗon e wiide, hiɗon defandude. Nanee ko ɓe woni on e yennude. Heureusement, avec notre communication, goɗɗo yaltaali attaque ɗo France. Parce que c'est une prétendue, na goonga. Kanko tigi no yi'ugol makko non jooni, kon ko ɓe yehi ɓe yiidoy ɗo waɗi tole. Fuɗɗike waddindirde ɓe. Kamɓe taw déjà e population malienne o mo tawata hiɓe hoolori ɓee ɗoo ka ballitiral. Ko ɗum ɗo waɗi si ɓe yaltini non jooni o communication ɗo démentisugol. Piiji ɗiɗi waɗen ɗo pause. Taw ɗiɗi feƴƴi, mais c'est inaperçu. Mais insisten e majji ɗo moƴƴa fii yo jamaa on wattan yila yi'a différence. Ñande 1er juin, on manifestation wannooɗo ɗon mo tawata paykun waraama e nder muɗum. Pour la première fois, victime yo waɗu chaîne nationale on, c'est-à-dire gouvernement on reconnaît sa victime waɗi. Mieux d'ailleurs, ɓe inna ko deux victimes alors que ko une seule victime. Hiɗen annditi non tan RPG, hari si yimɓe njowo maayi, ko ɓe innayno ko ɗiɗo maa tato maayi. Ɓen kañum kadi ɓe inna woɓɓe ɓen ko accident ɓe waɗi ɓe maayi. Ɗo non pour la première fois, ko autorité on ɓurno hawjugol wowlugol ko njelo maayi. Tellement que tawi ɓe faala hulɓinde jamaa on wondema yimɓe maayi, annde wondema si yaltaama e manifestation yimɓe maaye. Pour la première fois. Est-ce que non ɗum ɗon on, ça ne vous a pas attiré l'attention? Woowi ko e ɓe suuɗu goɗɗo si maayi, parce que ɓe faalaaka e humpito. Ɓee ɗoo non pour la première fois ko kamɓe ɓuri hawjugol wi'ugol goɗɗo waraama. D'ailleurs, ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe ɓeydi, ɓe inni ko ɗiɗo wara, alors que ɗimmo on kañum maayaali. Premier point taw mo tawata ça devait attirer votre attention. Deuxième point duwaaɗo attirude attention muuɗon on, piiji busi no wowleede e hoore CNRD on. Mais ko o ɗo woni arano mo tawata en évoquaali mo makko ɗo moƴƴa commentuɗen. Kamɓe tigi ɓe yalti, ɓe démentisi mo, alors que non e waɗaali ɗum ɗo exigence. E wi'aali yalte yeeto ɗon men ko honɗum feƴƴi nder ton. Parce que ɓe yi conséquence ji ɗin entre junte ji ɗin ɗiɗi, ko honɗum ɗum ɗo exposata ɓe muɗum par rapport e démarche ji ɓe woni e waɗde ɗum. Ça ne vous a pas tiqué quelque part? Goɗɗo wowlaali commenti fii muɗum, en tout cas de notre côté, mais waɗaali ɗum exigence ma yeeto ɗon men on base ka ɓe feri ko fera kon fop. Finalement ko kamɓe immi ari tawi ko ma ɓe démentisa. À votre avis, fii on ɗum? Parce que lien wonɗon entre Assimi Goïta e kañum Colonel Laye Mamadi, Ko ɓe fondunoo kon ko yahugol waɗoya entente maɓɓe on, ɓe fitta mo haa gasa. Si anndee non wonndema ɗun ɗoo waɗi, malheureusement pour eux, kamɓe taw ɓe atti arde taw yana e nder piège on, parce que fii mun yaltina e kene. Wowla, wowla kadi haala goo taw ka, na kan ɗon on kamɓe ɓe ɓaaroy ka yaltintee kon e kene. Donc, faamee hannde ɗoo ni, ko ɓe Faraana ɓen maridi proximité e Paris, sabu kon ko mi inni on ɗon, e ko ɓe Nabaya ɓen maridi proximité e kañum ɓee ɓe Mali. Mali on non kadi, kamɓe kadi ɓe mari détracteur ɓe. Tawɓe ɓen kamɓe kadi ko ndaaru o ko woni aynude ɗo, ko honno ɓe waawirta bonnindirde hakkunde ɗiɗi. Parce que ce que vous devez comprendre, un autre détail, nanooɓe ɓen Bambara no gasa on yi'o reportage mo goɗɗo waɗi wonɗo Maliyenjo ton e Bambara. O inni yo Maliyenɓe ɓen wota janfo Lagine dey. Parce que ɓe yii ɗee remorque je ɗoo addanɗe ɓe carburant. Ɓe yii kadi ko tawata Guinée no udditani ɓe port on. Mo tawata sinaa ɗun ɗon ɗun ɓe sonjotono moƴƴa. Wota ɓe janfo dey Lagine. On reportage no woodi e Bambara. Mi juynanay on mo ɗoo, nanooɓe ɓen Bambara nanay. Kono no waɗi si on waɗi on reportage ɗon, o yewti, o inni wota Mali janfo Lagine. Yiltitoɗen ɗoo non e compte rendu waɗunoo ɗon ka CEDEAO, oya rendez-vous mo le 4 ɗoo. 4 juin. Hiɗon annditi e wi'uno wonndema sanction ji ɗin maintenaama fii Mali, alors que hiɗi duwanoo itteede graduellement. Lagine waɗanaaka sanction. Mi yeeti on, on tuma wonnooɓe e yaltude ɓen inna wonndema ma ɗum ma honno CEDEAO on alaa jouer rôle muɗum on fuɗɗoo sonkude e maɓɓe. Min on ko hakkil woni e gollude. Kin hakkil ko honɗum? Si tawii ɗoo jooni ɗii sanction ji beesaama e hoore Mali, ko addotoo waɗude e majji ko udditugol frontière ji ɗin fii yo besoin civil ji ɗin naatu, besoin humanitaire on. C'est-à-dire, port on Côte d'Ivoire e port on Sénégal udditee. Piiji fuɗɗoo naatirde ɗon. No ɗin ɗon non woni fuɗɗiide naatirde ɗon, hannde kadi haray corridor Guinée on fuɗɗaama négligéde. Donc, haray hawre nde waɗi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗum. Parce que Malien ɓe ɓen, hiɓe anndi kamɓe tigi si ɓe golliri corridor guinéen on, hino moƴƴani ɓe, kono ko ɗum ɗaa yimɓe maɓɓe, opérateur ɓe maɓɓe ɓuri wowtude. Pour votre information, entre Mali nun e Sénégal, hari ko fédération, hari ko pays gooto. Ko ɗum ɗoo non CNRD on, branche wonɗo on côté Assimi Goïta e kañum colonel Laye Mamadi, faalaa réactivude pour des besoins ɗi tawata juuta e yewtere nden ɗoo, hara hannde kadi ko Guinée e Mali woni di fédération. Ko nan ton ko yimɓe inna les deux pays sont comme deux poumons au sein du même corps, ko ɗum ɓe faalaa réactivude. Woɓɓe seppiino, iwiino Conakry, yehiino haa hewtoyino Bamako, o yiino ɗum ɗon. Ɓe wernaama hankin e hecci hankin fewndo ni ko fanfare e tambour ɓe woni e waɗude ton. Fii honɗum? Parce que no woodi ɓen tawɓe ko hawji ɗoo ni ko yo sanction ji ɗin iw, ɓe yiltita ɗo e ɗi pays ji ɗa, parce que ko ɗon ɓe mariri entrée ji maɓɓe arrange ji ɗiɓɓi ɗen. Syndicat de transporteur ɓen sabu accident ji waɗooji ɗin Lagine. Laawi ɗin ko kaani kon, ko hulɓinii kon. Insécurité ɓe mari on, ɓe yiɗaa rewrirgol ɓe gollirde Guinée. On corridor ɗon ɓe yiɗaa mo few. Ɓe waɗude non parce que si neene alaa ko pati muynete. Donc, ni ni ɓe hawji haa yo ɗin sanction ji itte ɗon, ɓe waawa reprendre ɗon. Donc, ils vont tourner le dos à la Guinée. Et dès qu'ils vont tourner le dos à la Guinée, o projet wonɗo ɗo fof hannde kadi, il va s'effondrer. Donc, hannde ɗo mi yeetike on ko prémisse ji ɗin tun mi woni on e yaltinande, wondema ko ko na e wowleede wi'e France hino ɓaawo kañum CNRD on, c'est archi faux. Ko ko na e wowleede kadi fii o base militaire ɗo, en réalité ɓe wonu tun juwaaɓe e nder muɗum, parce que ko goɗɗum goo ɓe imminno waɗugol ɗum ɗon non furñititay hannde kadi, ko koya wi'unoo kon gorko on. Garam mango ino moddi ka pantalon mooɗon. O wi'i mango, oya wi'i ko bébé wo, o e mango kan. Parce que entre tanaaji ɗiɗi ko woɗa on ti ɓurata suɓaade. Donc hakkunde yo yalte yewte e wi'e ko base militaire wona e waɗeede Lagine. Ko tawata ɓeeɗa kañum ko ɗum faala yo kan haala ɗo yo ka yaltu. Fii waddugol entre maɓɓe kamɓe ɗiɗo holla haa honto manque de sincérité. Mo tawata gouvernement on no wiide no waɗidude e France on, holla haa honto rapport ji ɗi wonɗi ɗin hakkunde ɗi pays ji. E hoore ko ɓe woni e wiide kon fof meɗen faala seedude e ɓe, meɗen hollude ɓe wondema meɗen tappude ɓernde, ko hollugol ɓe ɓe, ɓe yaltay woni ɓe trompa on. Nde ɓe wi'a on hiɓe faala haɓidude e amen, kamɓe tigi woni arde ka amen jeeja men yo men wallito ɓe fii coopération. En même temps, kañum kadi France ko honɗum marno message ko naɓanayno, ko ɓe naɓan kadi Poutine en même temps ɗon, ɓe inna awa ɓe ɓe wonɗa e sikkude ɗo ɗa hoolori a hendike ɓe, menen ɓe ino arde ka amen lanndo men ballal. Voilà en fait les dessous de ce qu'on vous a pas dit. Donc ko gantayji buy waɗi mo kala e ko fondi kon e nder muɗum. Mais entre temps ko wonɓe woni nder ton ko enen population on yanata e nder muɗum sen heɓaali informé ɓe. Waawen anndude kon no wonɗe waɗirde lutte on. Mi yeetinoke on ñande gooɗo. Bunɗo yaata guerre. Si ɗa waɗde cippiro, a waawaali senndindira. Ko hombo woni wontirɗo senngo maa, ko hombo woni wontira senngo maa, a piirida e on tawnooɗo ko an e makko wondi. Ko mi innata on kon lebido. Si tawii niɓɓitii ni ampul ɗanninaama mo kala yo eelo on mo faala, mi yeetike on hari miɗo foorunoo e ɗum. On lebido. Aw ɗoo kadi ko lebido wona ɗen e waɗeede ɗoo ni. Ko waɗugol niwre nden haa gasa, profite ka nder flou ɗum, ƴawna ɓerɗe meɗen yalten non waɗen réaction ji bonɗi. Heureusement, jamaa on jooni ɗoo piiji busɗi hulnoɗen jooni ɗi accii waɗugol. Jooni goɗɗum waɗataa tun goɗɗo huɓɓina écran muɗum ɗoo jooɗoo yennugol wowla ɗin ɗi wowli woo par émotion goɗɗo ndaara on direct ɗon. Kanko kadi o wowloo ɗum. Anndi miɗo anndi ka mi wonnoo to sukum nanayno ɓe inna. Ene ko wowluɗaa ɗon ko goonga inna yii ka radio mi nani. Parce que radio hino wi'a kala ko wowla e radio ko goonga. Awa jooni non ɓay ɗi média ɗumal ɗoo kadi média sociaux ji ɗoo kadi remplaci radio on. Kala huɓɓinɗo direct muɗum nani goɗɗum no wowlee ɗoo, ko mo hootude ka suudu makko inna ɗum mi nanii no wowlee ka Facebook. Parce que eɗen mari musiɓɓe tawɓe kamɓe Alla bagoraali ɓe yahugol lekkol, ɓe anndaa wondema o réseaux sociaux fenaano no nder ɗoo, goonga no nder ɗoo. Awa tuma non fenaande woni ɗiɗo tato wowliinde hannde kadi way wa si nde woni goonga fow hooloto nde maa ɓurɓe ɓen hooloo nde. Parce que so on anndu ko yimɓe njelo addani men on réunion, on photo tweet ɗon, wi'ugol ngol e jaka o base militaire no joƴƴineede Fuuta. Mais lande ɓe adduɓe ɗum ɗon ɓen fof kon ɗumen jaabi ɓe ka inbox ji ton. Yahee ka message ji mooɗon onon addunooɓe on vidéo. Par rapport e ɗum ɗon kon ɗumen jaabi non. Parce que meɗen waɗude hari investigation on annda kon ko woni fondé e nder muɗum e kon ko woni spéculation. Donc tout ça pour vous dire, ɗi foronji banana wonaaɗi e fereede ɗoo wattane yila e majji. Parce que so wattana yila e majji, en bonnay kon ko moƴƴayno. Mi fillito. Si ɗa waɗde gere, a senndindiraali, on mo wonɗaa piirude e mum e on mo wonɗaa piirande fii mum, a bonnay. Ɗum no wayi wa si a woni yeeyoowo conndi, a waawaali senndindirde hakkunde clientjo maaɗa on e nanngoowo ma on. Parce que ɓee ɗoo fof ɓe waɗaa tenue. Wonde ko on faaminoowo no soodande ma, ko on woni nanngoowo ma on. Maa wonde ko on faaminoowo no soodande ma, ko on ɗon ɓe rewata e muɗum, ɓe ayna mo kanko, parce que ɓe anndi ko ñaamoowo, ɓe yi'ay jooni yeeyoowo mo. Donc no wayi, ko ɗum woni e jonnirde o exemple, miɗo anndi pucaamaan ɓe no nder ɗoo faamooɓe moƴƴa ko mon e yewde ko. Miɗo anndi non kadi onon on faamay. Parce que si tawi a wonii ko a wujjoowo na'i, a waawaali anndude ko honde tuma jon na'i ɗin woni e waalaade. A waawaali anndude ko honto futeeli makko ɗin woniri. A aray jooni yeeyaa mo ngen nagge nge wujjunoɗaa mo, maa yeeyaa ɓeynguure makko nden. Nanngeɗaa non. Donc ɗiɗo ko maa waawaa ɗi senndindirde. Aren non jooni e deuxième point on, parce que en faalaaka yo direct on juutu, kala ko fuɗɗiɗen ɗaa kon kadi lannitoyto. Ko honɗum woni ɗin dernier développement ji tawɗi ɗin ɗi changeay hannde kadi do non ou position ji ɗin dans la sous-région? Yiltitoɗen ɗoo non taway ko yewtunoɗen hankin kon e développement waɗɗo on par rapport au limogeage préfet on mo tawata woni jooni confirmé kañum on préfet ittaama. Ko honɗum non itti o préfet tigi tigi? Ɗum ɗoo woni divers ji ɗin. O yi'i CNRD on ɗoo e gouvernement on geste ji ɗiɗi ɗi ɓe waɗi ɗi tawata ko réseaux sociaux ji ɗin ɗoo influence ɗi. Premier geste on ko ko tawata en fof en hawti en tutti muraadu wooturu ndun ɗoo. Indignation ji waɗi CNRD o yi'i ɗum ɗoo, ɓe tawi kamɓe tigi ɗum ɗoo ɓurtay ɓe woni wirtude ɗum ɗoo yiida. Ko ɓe suuɗi wo goonga on ɗum ɗoo ko goonga wonɗo e kene. Ko ɓe takki wo ka ɓe takki ɗoo jamaa on fof indignike ɗum ɗoo. Donc ɓe tawi ko maa ɓe limoja oo ɗoo. Retenen ɗoo non jaka en anndi ko enen jogii pouvoir on, en anndi kadi réseaux sociaux ji ɗin pouvoir mo ɗi jogii on. Donc lutti non jooni si en saloto gollirgol e si en golliray o pouvoir mo tawata woɓɓe no jooɗii no yawitii koye caméra o e ɗoo. No yawitii kon ko filmata goɗɗum si waɗi, bugoɗaa ɗum fof yi'a ɗum ɗoo annda weeɓitee e kene. Donc si mi woni ni on Kadhafi, réseaux sociaux ji ittii mo, El Bashir, réseaux sociaux ittii mo, oya, Husni Mubarak, réseaux sociaux ittii mo. Ɓee ɗoo fof dictateur ɓe maa ɓe tawnooɓe fof ko neeɓunooɓe réseaux sociaux ji ittii ɓe. Taw yawito réseaux sociaux. No wayi ko innetee ɗon ko kun laɓum maa hoolorɗaa. Donc nde no goɗɗo nanga e wi'ugol ɗoo ɗon sikka ko ɗi réseaux sociaux ji men e rekilinta men ɗon sikka ko ɗi hulɓinta men. A on fuɗɗike yiide effet majji on ɗon. Parce que o ɗo ittaama hannde kadi, hiɗen feƴƴude à autre chose. Ça, c'est le premier événement. Deuxièmement, événement kadi mo tawata on ko réseaux sociaux ji ɗin ɗo influence mo. O jiwo wi'eteeɗo Safiyatu mo mawɓe muɗum maayi ɗo e nder o coup de circuit wannooɗo on Sangoya. O yii ɗo ministre on mo tawata on déjà de passage, hiɗen félicitude mo ɗo, ko ɗum woni Guillaume Hawing. Mo tawata on en toroto mo ɗo, ɗi téléphone ji saisissaaji ɗo, wata o waɗu no Monsieur Banoso waɗirnoo no, ƴettugol ɗi wallina rewna oto e hoore majji. Ça n'a aucun sens. Parce que téléphone ji ɗin ko ɗi détruisete kon, cela ne résout pas le problème. Ko ɓen waɗuɓe fraude on nanga, ko ɓen ɗon hannde kadi goɗɗum appliquete e muɗum. Donc, tiranen mo chapeau ka tawi ɗon cette fois-ci, ils ont bien serré. En anndi ɗo non ko inneteno premier, deuxième, troisième fof ko Haute Guinée iwriri. Particulièrement ko Kankan e Sigiri. En anndi ko honno ɓen premier, deuxième, troisième ɓe ɗon heɓori. Mais puisque hari il fallait contenter ɗi région ji ɗon, hari il fallait wondema ɗum ɗon accite ɗon feƴƴa. Parce qu'il faut les contenter. Donc ɓe Kupiya ɓen ɗo hannde kadi wota ɓe wullu, parce que kamɓe ɓe décidi ɓe wujjata, ko ɗum waɗi si zéro admis heɓi ka maɓɓe. Wujjuɓe ɓen non ɓen ɗon ɓe heɓi 100% admis, ma ɓe heɓa wonde 80, 90% d'admis. En anndi ko honto ɗin iwi. Par contre, regretten ɗo, ko tawata ministre on mo waɗde populisme, parce que si goɗɗo nanngaama, ta nanngu yaltingol yeeso makko ngo, parce que na ɗum ɗo reglata problème o. Annditu y a la présomption d'innocence, annditu oɗo kadi ko paykun o wonoya e neɗɗo janngo goo. Donc ta nanngu weeɓitugol yeeso makko ngo, parce que annditu il est victime du système. No woodi enseignant ɓe tawooɓe yeetotoɓe wota janngu si fendani ari min mi walloyte. Ko système tawɗo ko ma on ɗon réglé. Parce qu'il n'y a jamais de corrompu sans corrupteur. Donc monsieur Bano Bari, donc ɓe corrigi ɗo ko monsieur Bano Bari, effectivement ko ɗum na Bano Sow, Bano Sow kadi no ton yaafe. Bon, tout compte fait faame ɗon, on kañum ministre on ɗon o déplacé ke o yehi ka jiwun kun, ɓe inni wondema gouvernement on ko ɗum woni ministère on ƴettay mo en charge pendant tout son cursus scolaire et universitaire. Là par contre je trouve que bien que ko effet ko waɗude mobilisation ji ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe yii ɓe andi ɓe ɓe waɗani mo ɗo ɗum ɗo. Ko njelo fewndo ɗo woni marɓe hatonjinɓe wano sifa ɗum ɗo. Et c'est là justement je vais m'adresser à monsieur le ministre Guillaume Hawim pour lui dire que le geste qu'il a fait, c'est un geste humanitaire qui est salutaire. Le fait d'accorder de l'importance à ce qui se dit dans les réseaux sociaux et de faire ce déplacement à la famille mortuaire de cette jeune fille Safiatou, c'est une très bonne chose. Mais déjà qu'il y a eu un élan de solidarité à l'endroit de cette jeune fille, est-ce qu'il ne serait pas plus judicieux de lui faire autre faveur que celles qui sont déjà offertes ? C'est-à-dire qu'il y a des écoles, des établissements qui se sont proposés de lui offrir gratuitement sa scolarité sans qu'elle ne paye. Il y a une famille qui a proposé de l'adopter. Tout ça, c'est déjà fait, c'est déjà acquis. Est-ce qu'il ne serait pas plus intéressant et plus judicieux de lui faire peut-être une bourse d'études pour qu'elle aille étudier à l'étranger ? Évidemment, nous connaissons que les caisses sont vides. Mais à travers les bourses accordées aux lauréats, est-ce que vous ne pourriez pas lui accorder cette exemption ou bien cette dérogation pour qu'elle soit parmi ses nécessités ? Est-ce que ça ne serait pas plus intéressant si vous le fassiez plutôt que d'accorder la peine de mort ou une condamnation à quelqu'un qui est déjà condamné à mort ? C'est à cela que cela ressemble. Il y a déjà des personnes qui se sont portées volontaires d'accompagner et d'aider cette fille. Si vous venez proposer la même chose, il n'y a pas eu de la nouveauté. Il n'y a pas de changement. Donc si vous voulez vraiment bien faire, c'est déjà bien ce qui s'est fait, c'est déjà bien que vous vous déplacez rendre visite à cette fille. Mais est-ce que ça ne serait pas meilleur si vous lui proposez mieux que ce qui est déjà proposé ? Ça, c'est la proposition que nous vous faisons, c'est l'avis que nous vous émettons. Donc, aray continue non yewtere nde wi'en, ɗiɗo piiji ɗiɗi ko réseaux sociaux ji ɗin waɗi ɗi. Anndi ton non en yewtuno hanki wi'uɗen, CNRD on hiɓe mari problème fewndo ɗo ni ka jawle. Holluɗen non kañum kadi temmere maɓɓe nden ko yi'ugol mobilisation no waɗeede. Donc o kalmugol ɗo jamaa on, limoge o préfet ɗo, ko fii wota ɗum ɗo huɓɓin jamaa on haa ñande innoya le 23, Sigiri kañum kadi yalta sabu kon ko tawata kun paykun ɗo, kun fembaama ɗo ni. Donc weltina ɓen ɗon holla ɓe wondema ko ko waɗi ɗo duwaaka waɗude. Fii non yo waaw faamude moƴƴa, fewndo monsieur le ministre Bachir Diallo bantino policier jo. Fii honɗum ɓe limogeano mo kanko on tuma? Fii honɗum on tuma ɓe limogeano mo? Maa ɗum ɗii tawdi hara wano bavureji waɗi, maa wano no tawirtee ɗo yahaama intérieur, on nanii fii ɗii mbuuɗi ɗoo ɗi tawata ministre on, koroborgol ko mi wi'i on ɓe vidi caisseje ɗen à l'intérieur, hannde ɗoo ni mbuuɗi heddaaki ton. On nanii ɗii mbuuɗi ɗi tawata presse on hino kafanoo Labe ton, ɗi tawata ɓay ministre on e gouvernement on iwii Labe ton, gere waɗi ton fii senndugol ɗii mbuuɗi ɗoo. Mbuuɗi tawɗi o ar o lanndi plus que ko hunaa kon kañum presse on. Après Sonko waɗoyi nder ton, o wi'i, "Ah, min dey ko 25 millions mi lanndanoo ɗoo yo mi débloque." Mais ce qui n'a pas été dit e nder on vérité ɗon, c'est que 25 millions ji ɗi premier ministre on lanndino, naa fii jonnugol presse on tun. Ko ɗum ɗon waɗaa ka bon yaltingol ɗi. Kono ko fii carburant maɓɓe e frais d'hébergement ji maɓɓe kañum kadi en même temps, argent de poche maɓɓe on woni ko lanndaa ɗon kon fof. Jooni non wattanee no yiila ɗon. Premier ministre, tawa ko yo lanndo gouvernorat on Labe ɗon yo jonnu ɓe mbuuɗi. Ko jonne presse on o profitora ɗon o yaltinora kadi goɗɗi goo. Fii honno ɓe waɗiri ɗum ɗon? Donc ne meɗen yeeto on ɗo wondema mbuuɗi alaa ka CNRD, ko naɓi ɓe ton ko ɓe yaw ɓe économiser ya ɓen ton, ɓen gouvernorat ji ɗin, gouvernement locaux ji ɗin, parce que mairie e commune ko gouvernement local. Hannde ɗo, so a ndaari kala commune, haray no mari ɗin représentation ministérielle ji fof. Sécurité no woodi, santé no woodi, économie no woodi, éducation no woodi. Ɗii ɗoo fof, si a ari e nder commune, haray no mari ɗum. Représentant éducation on haray no ɗon, ministère de l'éducation. Représentant ministère de la santé, on yiyay ko ɗum ɓe innta direction préfectorale de l'éducation. Direction préfectorale de la santé, ainsi de suite. Ɗii ɗoo fof no woodi. Donc, tellement que tawi ɓe alaa mbuuɗi, ko gouvernorat on ɓe lanndi yo jonnu ɓe, maa ɗum ko préfecture on ɓe lanndi yo jonnu ɓe. Ko ɗin ɗon non ɓe profiti ɗon kañum kadi ɓay ɓe heɓi opportunité, ɓe lanndi kon ko ɓe waɗata frais de mission ji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗoo naa mi wowli. Ko ko yaltiti ngon Sonko ɗon waɗi haa annda wondema naa 7 millions dey ɗi ɓe hunii ɗin presse on tun yalti. Min ko 25 millions, parce que on ɗon kadi so wowlaali, ɓe lanndoyto mo jooni ɓe inna e menen dey ko 7 millions men nani no wowlee fii mun. Ko honno an tawirɗaa wi'i ko 25 millions? Parce que d'un moment à l'autre, hay si tawi preuve ji no woodi wondema o signi ko oɗa décharge hendi, si tawi o suusi déjà waɗugol ɗum non, parce que si jeyɗo goɗɗum ari lannditike ma, a waɗirta e makko sariya on wasi ko non duwira. Kanko tigi premier ministre on, a taway ko kañum président Laay Mamadi lanndi mo inni dépensé ton tawa mbuuɗi ɗi ɓe jogii ɗin lanni, ɓe hula wowlugol ɓe inna ɗi jonnuɗon men ɗin lanni. Maa ɗum ɗe men fandanoo ɗin lanni. Miijiteeɗo non anndi ton non ko gouvernement ni. Naa dey min, naa Sereni, naa parti politique. Ko gouvernement innaaɗo no gérude milliards ji, milliards ji, tawa ɓilloto haa tawa ko gouvernement local on ƴettata jonna ɓe. Fii yo welu fii. Mo waawaali wo mo defaali ñaami, defataa yeeya. Donc, jooni non ko honɗum woni e waɗude ɗo pour venir e deuxième point mo wonɗen e yewtude on? Hannde ɗo o date du 23 manifestation tawɗo eno fokkiti. On anndi ɗo non CNRD ko honɗum hulɓinta ɓe. On anndi CNRD haa honto? Marche on tun wi'ugol marche waɗete haa honto ɓe ɗenƴoto. O yii ɗo kañum mo anndi joom Mori Konde, kan nodditi FNDC on inni are joɗɗe yewte. Kon ko tawnoo non classe politique on no lanndinoo gibi neeɓi. Ɓe nootaaki ɓen ɗon, ɓe jaɓanaali ɓe. Jooni non ko FNDC tawɓe ɓe innuno ɓe faalanoo ɓe waɗde dissolution à travers kañum Sadiba Coulibaly. Ko ɓee ɗoo non hannde kadi ɓe wonno wiide ɓe reconnaissali parce que ɓe alaa agrément. Ko ɓee ɗoo ɓe woni e tandande junngo ngon, ɓe inna are yewte, ngara yewtoyaaka ɗo. Donc, on woni position ji waɗuɗi ɗin ɗo change ji, dernier développement ji waɗuɗi ɗin ɗo change ji position o. C'est que ko hawre wonde nden entre Mali e Guinée, ça déjà affaiblissini ɓe ɗon. Si hari ara nun nun a yiyay no Burkina kañum no ɗaayino waɗde transition muɗum on de manière plus apaisée. La Guinée e Mali no hawtiti menen men wonay ɗo men darto ɓee ɗo. Hannde kadi ɓe waɗii non, ɓe fuɗɗike waddindirde ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe affaiblissina ɓe. Hannde kadi si ɓe haalduno ko ɗum ɗoo wowleten, catoɗen ɗon, Guinée anndi Mali yiltitike e ka wi'unoo ɗon jogoɗen ka 5 ans. O yii communiqué mo kañum faama on waɗi, ka 2 ans ji ɗin ɗon, hannde kadi ɓe artii moins de 2 ans. Ko ɓee ɗoo non kañum Guinée hoolornoo, kono ɓee ɗoo dartori wo kamɓe kadi CNRD ɓe ɓurtata dartoraade. Ɓe yii non jooni no wawa si en haldi show-men. Janngo maa ɗum si innaama interrogation wota gooto e meɗen ranndu kopiiji ɗin. En fop yalte. Woɓɓe non seeɗa yalta tun, woɓɓe luttita ka nder salle ton. On anndi yaltuɓe ɓen hannde kadi, hay si ɓe wonɓe ka hedditi ka nder salle ton mooɓitay woni kayeewoy maɓɓe. Ɓe huttitoto ɓe inna, "Ah, gibi men yalti ɗo, ɓe e yaltaali fii on ɗum, alors que non men halduno men fof men yalti ɗum." Donc, ɓe waawi waddindirde entre Mali e kañum la Guinée. Et en même temps, kañum kadi Mali e France on kadi o yii ko waɗi ɗo kon entre maɓɓe. Jooni non ɗo, France si waawi tun faamotirde moƴƴa e kañum say ɗo ya on no Idi Amin, hannde kadi haray lannanii ɓe ya on, ɓe dabbayaa ɓen. Donc en anndi nayi nunɗal ɓe wondiri. Hiɓe wiide ɓe wallindirde entre ji maɓɓe, alors que hay hakkunde maɓɓe ɓe nantondira. Jooni non ko ɗo non enen duwaɗen wattande yila nantondiren. E yii Monsieur Issoufou, taw ɗon ko kanko ɓe waɗi médiateur jo. Ɗa honno Burkina, kanko o ari o waɗi ɗuma makko rencontre maɓɓe on, ɓe seedi e hoore jam, o ƴetti note ji wonɗi très positif. D'ailleurs, CEDEAO on décidi wallitoto Burkina fii problème de terrorisme on. Ɓe wallitoto ɓe, ɓe accordanay ɓe kañum kadi plus de temps parce que kamɓe, non seulement ils ont coopéré, deuxièmement, kañum kadi problème maɓɓe on ko palpable, ɓe reeni combien de fois ɓe heɓude attaque ya tout le temps. Donc ɓee ɗo ɓe wallitoto ɓe. Par contre, Mali e la Guinée, Guinée jaɓaali taw hay yo wi'e médiateur jo immoto ara la Guinée. Ɓe jaɓaali ɗum non. Point de discorde kadi mo ɓe mari. Kamɓe ɓe jati e nokkuure wi'ugol kamɓe ɓe naɓay guerre on jusqu'au bout, alors que Mali wonɓe ɓen essoufflé, kamɓe ɓe yii wondema ɗum ɗo arrangeataa ɓe. Ɓe nani non ɓe inna, kaka gerto hirsete, gelle duwa ƴoƴude. Gellal la Guinée ngal non, kanngal ngal waawaali faamude ɗum ɗo moƴƴa. Ngal annda géopolitique on, ko ko ɓe innata kon géostratégie on. Si joui e hoore maaɗa, nafata ma o hara ko fii maaɗa wona e joueede. Parce que si joui contre maaɗa, a yanay no gerdira o. Ndaaree no ɓe waɗiri ɗo ni, ɓe waɗaali sanction ji nde a ñande, mais ko honno ɓe waawiri divisirde ɓee ɗo ɗiɗo, waɗa o discorde wi entre maɓɓe. Oɗon anndirton CNRD ɓe ƴoƴa. Parce que ko ko ɓe lanndii ɗo, ɓe yehi ɗon fii mun négociigol kañum Idi Amin, o yehi o waawata henndoyaade ɗum ɗon. Parce que no wona woniri o, ɓe anndinay kadi sabu debbo gendarme jon, ɓe waaway anndinde Colonel Laay Mamadi ko honɗum ɓe yewtoyi. Ɓay ɓe arii ton kadi men yewto, kamɓe ko welani ɓe fii ko ɓe waɗu tun woncondiron ko foti fanɗude o. Ɗum no wayi wa ñande goo goɗɗo ino fillannoo lan, ko honno ɓe arnaqueur ɓe waɗata. Ɓe aray woni ɓe arda e paykun haa e nokku ɓe darna kun ɗo, ɓe inna aynu miɗo yaade ɗaa, mi yeetoo on ɗon. Mo jogii ko henndotoɗaa, kono ko maa wonaa ɗo taw mi yaha mi yeetoo mo. Si men gaynii yewtude on tuma a aranoyay henndoɗaa. O yeetoo ɗum paykun kun. O yaha o yeetoo oo ɗaa, o inna jonnan ɗon mbuuɗi. Kun paykun ko yiiɗaa miɗo wondi ɗo e mun, ko paykun an non. Kun ɗon woni seeke on, ko garantie on non. Ɗiɗi mi woni e ƴettude juuɗe maa ɗo. Goɗɗo aray ɗo jooni jonna kun. So jonnii kun ɗon, hannde kadi kun jonnete mbuuɗi maa ɗin, donc ñawlan ɗo. Ƴettaa mbuuɗi ɗin jonnoɗaa mo, parce que a yii o ardi e paykun kun ɗaa, o yeetike ma ko paykun makko. O yaha o yeetoo paykun kun, o inna oo ɗoo no duwa maa jonnude ko mi duwa henndaade, kono ko a yeeto mo ko mi woni baabe maa nani. Paykun kun wi'a ɗum, ɗum hoolo, ɓe ara ɓe hewta ɗon haa gasa o joƴƴina mo seeke, o immo o yaada e mbuuɗi ɗin. O trompii ɓe ɗiɗo non. Ko honɗum o trompiri ɓe ɗoo? Ko tammo o heɓi on, ko distance on. Parce que si o darino yeeso, oya wowli ɗum ɗon, oya nani wondema oo ɗoo jonnete mbuuɗi. O wowli oya fow nani, hannde kadi haray marsata. Kono ko argol à distance darna oo ɗaa. Wowla 10, ɓe yiyay mo 10, o ara o tawa oya wowla o 10 ɗaa kadi, on ɗo yiyay mo 10, hannde kadi o waawi jouer entre maɓɓe. Voilà ce qu'ils ont fait sur le CNRD. Nde meɗen yeeto on CNRD na ƴoƴuɓe, na ardinooɓe hakkil, voilà les preuves. Nde meɗen yeeto on CNRD hakkunde maɓɓe laaɓa, voilà les preuves. Hiɗon jiɓii non an jooni ko honno waawirton faamude on civil jo mo men woni e wolde ɗon fii mun. Taw on hawju jentite yewtere nde moƴƴa no mi wiiri on non. Si ɗenngal toowi hakkil ki waaway sorude. Rete non ɗoo jamaa on fof ko yo mobilise pour le 23. Massivement, parce que ko tuma non mobilise ɗon ɗum ɗon yiyoton non, on mo men woni e wowlande on ɗon fii mun no yalta non, wowla par rapport e on journée, parce que ɓe anndi si on journée ɗo waɗi, kamɓe aray haaju maɓɓe on boni. Kamɓe ɓe faalaaka yo yalte, parce que si yaltaama holli opinion internationale on, wondema jamaa on wonaa d'accord e hoore mum. Na wi'ugol koy ko gayndugol e CNRD wonde. Ko hollugol opinion internationale on, wondema o durée mo ɓe wi'i ɗo 3 ans je ɗin gooto wonaa d'accord e hoore mum. En. Hollugol kadi contrairement e ko woni e faaminande ɓe Mali ɓe wondema himo huɓindii la Guinée. Wondema yo ɓen ɗon wallito mo tun, yo jogito position muɗum, se yaltini ɗum ɗon hannde kadi aray muraadu maɓɓe ndun boni. Et dernier et non des moindres, Français ɓen kañum kadi no faala déjà taw wiyen tun Occidentaux ɓen no faala gaynidude ko ko wiyetee coup d'état ji ɗo. Ɓe faala non hannde kadi rewgol entre maɓɓe nder ton on arma goɗɗo e hoore oya, maa ɗum wallindira oya e hoore oya. Kuyaate ko mo Kankan, wota on waɗu ɗo na innde Kuyaate nden. Kuyaate ko mo Kankan, Kuyaate ko tawa ko e ɓee quatre civils ɓe ɓen parmi les cinq jeyaaɓe nabayaaɓe. Oɗa ko mo Farana, o yi'oyay, o yaltoyay dans les jours à venir, o yi'ay ko waɗata gol. Parce que koko men yaltini ɗo, men weƴƴiti, puusay mo à l'erreur, o yalta kanko tigi o waɗa réaction. Parce que ɓe yi'i hannde kadi on topo mo ɓe waɗi ɗon. Taw ɗon ko ɓe noddirno oɗa ko rewrugol e on ɗon fii éliminugol ɓeeɗa. Hannde kadi ka ɓe yi'i ɗum ɗo weɓɓitike ɓe yaltay. Oɗon non faamoton politique ko jinna. Donc, a divers ji ɓay na en juuti yewtere nde men jonni on ɗo ko tawata kon hiɗon hatonjinuno e anndugol fii mum. C'est que c'est vraiment très simple. Simplicité wonɗo e ɗum ɗo, taw yaw ka woɗɗi. Muraadu ndun ko lannundu. Mais à condition jamaa on waawa faamude, CNRD ɓe faaminana en tun woni ɓe mari doole. O groupement des forces spéciales faaminanay en tun wondema kamɓe ko ɓe armé, ɓe mari force. Ɓe alaa. Parce que si ɓe armino, ɓe marno force, ɓe hulatano manifestation. Ɓe accayno jamaa on yalta exprima, parce que goɗɗo innaali meɗen ƴettude finkaari e hoore mooɗon. Goɗɗo innaali no ƴettude finkaari. Goɗɗo ko inni no ƴettude, yalta waɗa pancarte, wi'a ko ko woni e waɗde ɗo, on n'est pas d'accord, waɗen dialogue, yewten, parce que o durée mo waɗɗon ɗo, c'est une durée qui ne va pas marcher. Voilà ce qui est dit. Voilà kadi ce qui doit se faire. Donc, mobilisation sur toute l'étendue. Kala mo ka woniri, na yo wi'e tun de ko Conakry wona accideede e hoore muɗum. La même chose est valable pour l'intérieur du pays. Partout où ils sont passés, ils vous ont fait des promesses. Ils ont vidé les caisses pour pouvoir financer ces examens nationaux, pour pouvoir aussi faire face à certaines charges, à certains impératifs du moment. C'est fait. Mais les prochains jours à venir vont être très difficiles, très compliqués. Parce que d'abord, le prix du blé est monté. Donc, il y aura pénurie du carburant à un moment donné. Sinon, qu'on va devoir payer. C'est comme si on a oublié qu'il y a une augmentation de 22% sur le prix initial du carburant. Cette augmentation du prix, de 22% sur le prix ne doit pas rester impunie. Parce qu'en réalité, c'est cet argent que le CNRD est en train d'utiliser aujourd'hui pour colmater les brèches. Pendant que tous les pays du monde sont en train de faire face à la crise mondiale, à la récession mondiale, le CNRD est en train de faire des guéguerres internes. Le CNRD est en train de faire son agenda, cet agenda de nous enfoncer encore davantage. Peuple de Guinée, ne le permettons pas. Soyons pas naïfs, soyons bons, mais soyons pas bonbons pour être sucés après. On a été bons en applaudissant ce coup d'État. Mais ne soyons pas bons une deuxième fois en applaudissant cet appauvrissement que le CNRD est en train de faire sur le peuple de Guinée. Parce que bon, des fois, ça sonne comme bonbon et là, on nous suce. C'est ce que le CNRD est en train de nous faire. N'acceptons pas d'être cette sucrerie du CNRD. Et le même message est valable pour ceux du Mali. Les frères du Mali, sachez qu'il y a eu cette division, il y a eu cette tromperie, il y a eu cette fourberie que ces militaires nous ont fait. En nous faisant croire en réalité qu'ils veulent se débarrasser du cordon ombilical en coupant le lien avec la France et les Occidentaux, alors qu'en réalité, ils font des démarches pour aller amadouer ces pays occidentaux afin que ces pays les équipent. En réalité, lorsqu'on vous parle de panafricanisme, ce n'est pas du panafricanisme qu'ils sont en train de faire. Mais c'est la panne de l'Afrique qu'ils sont en train de cautionner. Aujourd'hui, tous les pays du monde s'entendent qu'il faut faire un front commun contre la crise économique liée d'abord à la Covid, ensuite liée à cette guerre en Ukraine. Pendant que tous les peuples se mobilisent, tous les gouvernants sont en train de regarder comment tenir compte de la préoccupation des gouvernés. Dans la sous-région ouest africaine, ce sont des querelles internes, des guerres d'ego, des problèmes personnels que ces militaires sont en train de régler. Prétendant que c'est une façon de nous débarrasser de cette colonisation, alors qu'ils nous rendent encore davantage colonisés. Imaginez si une épidémie se déclenche en ce moment, avec cette crise mondiale. Nous avons vu avec la Covid-19 que le vaccin n'a pas pu être trouvé qu'avec ces Occidentaux. Et ce sont ces Occidentaux qui vous font croire, qui tentent de vous faire croire que la solution, c'est de se débarrasser d'eux. N'extrapolez pas et ne travestissez pas ce que je suis en train de dire. Je ne suis pas en train de cautionner qu'il y ait encore du colonialisme ou du néocolonialisme. Non. Je suis en train de vous faire comprendre qu'en réalité, lorsqu'ils vous font croire qu'ils sont venus pour solutionner, non, ils sont venus pour compliquer la tâche. Parce qu'un pays qui dépend de son port n'est pas un pays indépendant. Un. Deuxièmement, ce n'est pas un pays occidental qui va satisfaire à tous les problèmes africains. C'est à nous de prendre en charge nos propres problèmes. Et lorsque nous sommes dans un monde où c'est devenu la guerre bactériologique, si aujourd'hui une nouvelle épidémie se déclenche dans le monde, c'est que c'est foutu pour nous. Et en ce moment, ce sont les puissances qui viendront nous dicter la marche à suivre. Nous allons devenir plus colonisés, plus esclavagisés qu'avant. Pourquoi? Parce que la main qui donne, c'est elle qui commande. Connaissez-vous les conditions qui accompagnent ces dons, ces aides humanitaires? Certainement que non. Si vous le saviez, vous n'auriez pas tenu tête de cette façon-là, de la manière la plus dure et la plus extrême contre ces puissances. C'est l'intelligence qui doit nous guider. En attendant d'être économiquement indépendants et agricolement indépendants, n'allons pas dans cette guerre au moment où les pays essayent d'apaiser. N'allons pas à la confrontation, ce clash ne nous arrange pas. Ce n'est pas de la faiblesse physique, c'est de la force intellectuelle que nous sommes en train de faire. Ceux qui se disent panafricanistes, ceux qui se disent nationalistes, en réalité n'ont que des agendas cachés qu'ils ne veulent pas avouer. Parce qu'en réalité, avant de prétendre être indépendant, il faut d'abord pouvoir nourrir sa population et la mettre à l'abri de ces virus. Tant que nous n'avons pas nos propres vaccins, tant que nous n'avons pas nos propres monnaies, tant que nous n'avons pas nos propres démocraties, ne rêvons pas. C'est de l'utopie, c'est un leurre. Donc, haray ko mi wawata yeetaade ɗo jama, ɓee ɓe wonɓe faaminande on ɗo fof wondema problème on, kamɓe ko ɓe ari ko débarrassugol en e occidentaux ɓen. Ko ɓee ɗo non ɓuri wonde e waɗude en, kañum kadi ɓurte wonde ka nder jiifaaji maɓɓe. Parce que pendant nde ɓe yalta wowla discours ji, ɓe inna menen e France men gayni, menen e États-Unis men gayni, menen e ɓee ɗo e ɓee ɗo fof men gayni. Ko kamɓe tigi kadi suuɗitoto ara yiida e ɓe wi'a formanee men militaire ɓe amen ɓe. Pour votre information, est-ce que hiɗon anndi système de communication on Lagine? Système militaire défense mo jogiɗen on Lagine. Ɗon anndi ko France jogii ɗum e makko on, coordonnées ji makko ɗin e code ji makko ɗin fof. Code radio mo Guinée yewtata e muɗum on, si innaama attaque no waɗeede, ma défense no waɗeede, ko kamɓe jogii défense aérienne on, tour de contrôle on Lagine. Hannde ɗo, si Français en débranchi mo, e wata anndude ko woni e feƴƴude. Ko ɓee ɗo non wona e wi'eede no piirideede e muɗum. Ko ɓee ɗo formi militaire ɓe ɓen fof. Ko ɓee ɗo formi Colonel Laye Mamadi wonɗo on tigi hoore. Assimi Goïta wonɗo on kañum kadi Mali, kanko kadi ko e ɗii centre ji maɓɓe ɓe addaa ɓe forma. Kono ɓee ɗo waawirta arde daro nanga e wi'ugol e wondema no piirude e ɓee ɗo. Haa hannde kon to yi'uɗon ka jannganaakuujo yehi nangi e piiridugol e karmokoojo muɗum. O inna o heɓay barki ɗum ɗon. Tant que en eltaalta hoore meɗen, findinɗen hakkille meɗen ɗen, annduɗen ko faalɗen, annden ɗii pays ji ɗi wonɗen hannde mabbinde ɗo fii muɗum. Il y a quelques 20 ans, 30 ans, 50 ans, hari ɗi wonno e o situation meɗen ɗo. Mais ko honɗum kamɓe ɓe waɗi? Ɓe gollir hakkil, ɓe geri ɓe woni indépendant taw ɓe heɓi ngal ganndal taw ngal ko ngal wallata ɓe ɓe yaara yeeso. Chine fewndo hendinoɗen indépendance on pet. Hari Chine ko pauvre pays kañum kadi. Tawnooɗo ko hoolorino ko pays occidentaux ji ɗin, pays étranger ji ɗin, entre autres wano africain ji ɗin. Hannde ɗo on yii Chine combien de fois ɓe surclassé ɗo ɓe wonde fewndo ni leader mondial. Population maɓɓe on no ƴawiri. La même chose Brésil et Inde, ainsi de suite. Ɓee ɗo fof ɓe gollu. Révolution verte waɗo ɗon Inde, kon no waɗiri? Ko malaykaaɓe tippi ka kammu ari waɗani ɓe ɗum. Ko kamɓe tigi waɗi. So yi'ii 2021 ɗo e 2020, ko wonnoɗen e yewtude ko yiltitoɗen ka gese meɗen, ko parce que tant que en haaraali, en waawataa innude en yahay waɗen gere. Hiiru, a haaru. Sa haara, a waawataa waɗude goɗɗum. Vaccin mi yeetike on ko ɓuri welde fii kon ɗo. Si ɓe addii ɗo jooni ɓe waɗii poison, ɓe waawi vaccinde en, en fof maayen, en anndataa parce que en alaa ko ɓe jogii kon wonɗen gollitirde. Sariyaaji ɗi ɓe waɗi ɗo ɗin fof wi'ugol ko masque ɗi waɗaama ka maɓɓe, kono ɗi yawno haa ɗi hewtoy ka meɗen. Ɗi yawno haa ɗi hewti ka fulasooji meɗen. Tawi ko maa ɗi waɗe. Ce qui veut dire hannde ɗo si ɓe innii mo kala si immike bimbi ko hirsu gooto ka nder famille muɗum fii no wuurire. Si on règle appliquaama ka maɓɓe tun o hewtoyay ka meɗen en warindiray. Kono non enen waawirte wiide eɗen dartaade. Donc faamee ɓe, ɓe trompay en woni. Wota goɗɗo non trompe wo, l'erreur une fois, c'est une erreur. Mais l'erreur deux fois, ça devient un choix. Enen Lagine en suɓike wonugol e o difficulté ɗo e o pauvreté. Pourquoi? Parce que eɗen seedi, eɗen woncondiri, eɗen haɓi hakkundeeji meɗen. Peuple de Guinée, soyons unis. Ne nous regardons pas en Peul, Soussou, Malinké, Forestier. Le problème, quand la crise vient, elle ne choisit pas qui est qui. Elle s'abat sur tout le monde. Si nous ne prenons pas garde et que nous soyons ensemble pour dire stop au CNRD, pour dire stop à ces projets qui sont personnels entre le FAMa et le CNRD, nous allons en pâtir, nous allons payer le prix. Cet esprit nationaliste, nous pouvons pas, il y a des étapes que nous ne pouvons pas brûler. Tant que nous n'avons pas, en ce qui concerne le Mali, cette indépendance financière au Mali, ne rêvez pas. Les sanctions vont toujours s'abattre sur vous. En Guinée encore, c'est pas parce qu'on a le port que nous allons prétendre être indépendants. Tant que nous n'arrivons pas à exploiter les ressources du sol et du sous-sol, et surtout de la ressource humaine, nous allons toujours patauger, nous allons toujours stagner. Pire, nous allons même régresser. Donc, haray ko ɗo wonɗen e darnde yewtere nde, no mi wiiri non. Le 23, mobilisation de Almamiya à Zo, de Koundara à Conakry, de Koulé Yaketa jusqu'à Kassa. Que les gens soient mobilisés. Nous n'allons pas faire de casse. Ne cassons pas parce que les personnes pour lesquelles vous cassez, elles aussi, elles subissent la même chose que vous. Deuxièmement, les biens publics sont nos biens, ça nous appartient. Ne les saccageons pas, ne les vandalisons pas. C'est un message que nous voulons passer au CNRD et à l'opinion internationale que cette transition, elle a été trahie. Elle est sortie de ses rails comme le ferait un train qui a déraillé. Et il nous faut ramener le train sur les rails. Le bateau qui est en train de tanguer, il faut qu'on le ramène. Il faut que les gouvernails soient saisis par nous, population, parce que le pouvoir nous revient, nous. Nous sommes les dépositaires de la souveraineté nationale. Ce n'est pas le CNRD. Un gouvernement fut-il un gouvernement légitime, la légitimité et la souveraineté reviennent au peuple. Fut-il légitime? Qu'en est-il maintenant de putschistes qui sont venus et qui ne s'entendent même pas entre eux? Comment pouvons-nous ignorer cette force de frappe que nous avons, cette capacité, cette mobilisation et nous faire croire que lorsqu'on sort, c'est pour aller nous faire tuer? Qu'ils tuent un citoyen, qu'ils touchent un seul cheveu d'un citoyen guinéen, ils auront mis tout à l'eau. Dans ce cas, nous n'appellerons pas à la paix. Parce que ce sont eux qui auront souhaité en ce moment que ça soit ainsi. La liberté d'expression, c'est un droit fondamental et basique. Nul ne peut restreindre cette liberté. Vouloir s'ériger contre cette liberté devient du liberticide. Et ce liberticide, quand on est liberticide, on doit être combattu. Jama haray, hiɗen haaɗinde ɗo yewtere nden, anndinen e jeudi on, ko yo jama on yaltir wa cula. Sur toute l'étendue, na wi'ugol tun ko Conakry tun, na wi'ugol tun kadi Conakry ko Ratoma tun, ko Matoto tun, ko Dixinn tun. E wowlino ko honno warrete. Le simple fait ko wi'etee ɗo kon tun yaltete taw ko temmere CNRD nde ɓe suusata nden. Yo ɓe tantu non ɗoo innugol wonndema ɓe nanngay militarisugol quartier ji. C'est bien. Si ɓe militarise quartier, ɓe waawataa militariseude pays on fow. Déjà taw sooriiɓe wonɓe nder ton ɓe men woni e humpondirde e muɗum ɓen. Ɓe sowndike men ko tawata onon on humpitaaki taw, parce que on anndaa kono ɗi information ji wonaa heɓireede. Hannde ɗo CNRD on faamaali frustration mo tawata sooriiɓe ɓen no jogii on, ko habbii ko haa ɓe yalta ɗo ɓe waɗa ɗum ɗo. Haa ɓe yalta ɗo ɓe inna hannde kadi non ɓe waɗde goɗɗum. Ka ɓe jonnata ɓe ɗon non ɗin aalaaji yo ɓe yaltu, parce que ko woni on faamaali. CNRD on ɓe wi'ino taw kala militaire jo yaltuɗo, tawɗo hinaa e mission o yehi, ko nanngeteeɗo. Mais ce qu'ils n'ont pas dit, c'est que kala kadi nanngidaaɗo e aala ko nanngeteeɗo. Kala yiidaaɗo e aala ko nanngeteeɗo. Jooni non, kono ɓe waawirta waɗude gere ɓe jonnaali ɓe aalaaji? Parce que ɓe huli jonnugol ɓe aalaaji ɗin. Ɓe innay tun yo ɓe jonnu ɓe aalaaji ɗin, ɓe huli wota ɓee ɗoo yiltito contre maɓɓe. No anndirnoɗon non, Monsieur Alpha Condé jaɓituno aalaaji ɗin fow jonni ɗi force spéciale on. Ɓe tawno ko ɓen ɗon tun ɓe hooli. Ɓen ɗon non immi aritani ɓe. Aw CNRD ko on problème mari ɗoo ni. Ɓe faalaaka jonnude aalaaji ɗin, ɓen duwaaɓe ɗi huutorde, parce que ɓe anndi si ɓe jonnii ɓen, ɓen no waawi aritande ɓe. Jooni non, si ɗii ɗoo aalaaji kadi alaa ceɓe lelle on, ɓe waawataa kadi innude ɓe hulɓina e jamaa. Ko honno non ɓe warrata? On fait comment? Aw ko ɗum ɗoo non profiteten enen jamaa on. Anndinen taw, j'insiste, sortir manifester n'est pas synonyme d'aller se faire tuer. S'il y a une boucherie, c'est qu'il y a un boucher. Et ce boucher, il doit être déjà dénoncé. Vos tenues sont payées par le contribuable. Vos munitions sont achetées par le contribuable. Votre mission pour laquelle vous avez juré, c'est de protéger le territoire et la population qui occupe ce territoire. De ce fait et de facto, si vous vous levez contre cette population, déjà c'est du parjure, c'est une violation, c'est une trahison du serment que vous avez fait. Vous avez tous juré, certes que vous avez juré d'être fidèles au CNRD, en particulièrement au colonel Laye Mamadi, mais ce serment que vous avez prêté, avant lui, il y a le serment que vous avez pris. C'est celui de protéger les citoyens guinéens. Une armée doit être républicaine. Vous n'êtes pas là au service d'un homme, vous êtes là au service d'une patrie. Et cette patrie, vous avez le triple devoir de la préserver. Un, d'abord, parce que vous êtes issus de ces familles. Deuxièmement, parce que vous avez pris la tenue de défendre votre territoire. Troisièmement, parce que vous êtes engagés d'être républicain et citoyen. Voilà les trois obligations qui vous imposent d'être du côté du peuple. Haray hiɗen haaɗude ɗon, en torike Allah yo wonu ballo meɗen, hawrindina en sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.